Pini Paipai niphai 22, Diphu Gita Ashram Higher Secondary School along ingdeng 11 lo kecharlibom a-osomar atum Freshers Social Meet ajaimek padopon. Bangso along pachetongdunsi thanbang atum aphan appointment letter keron padopon. Gita Ashram ahavar angkang kedo lo kecharli osomar atum high school chepa-undet aphi lote adunghet ingtui muchot angdeng kecharliji adim avelo. Bangso alam ardi enponsi kedamtang Vosik achiklo niphai 2 arni Lumbajong constituency MAC Johnny Timung arideng pensi bangso school aphan kecharli angdeng ansose aphrang keponji aphan Ratan Kro Higher Secondary School ingpuponlo. Lasonsi pini Ratan Kro Higher Secondary School along teaching lapen non-teaching staff aphan MAC Johnny Timung aluhi aman pen chetongdunsi alangli rideng pen bangpho aphan appointment letter alo keron padopon. Pini bangso appointment letter keron amei along Gitanjali Kropi, Sonai Rongchehon High School Principal, Ratan Kro Higher Secondary School athanbang kehoi Santiram Terang, SMC President Secretary, charli osomar anparta lo kecharli a-osomar api apo atum chetongdun. Pinpur me Ratan Kro LP ME School ke kedamtang 1974 aningkansi karlitang Ratan Kro, Longkam Teron lapen Gandhiram Timung atum pensi parjapon pen pini arni anke higher secondary angdeng an parluponlo. Alangtum dak high school aphrang do nama higher secondary atum upgrade lo, ase higher secondary upgrade along pen subject teacher atum aphan pini abangke appointment letter keronpon bangso amei si pini pathikponlo, lasi alanglitum aphan pini subject teacher pol science pen chenglo, education chenglo, lasonsi neli subject teacher atum aphan neli appointment lo pini alang. Bang an aphan asa? Pini an kadokave bangpho lo la, forget, mane, chowkidar peon pen bangpho an pini appointment letter piponlo. Bad baki jongsi kedorde dolang pute lake SMC atum chingvaipo, kopi subject si next aphan kenangsot lang alangtum chingvai pen alangtum pen pon. High school lo, higher secondary lo kadokave labangke isi phurkimo arni asonsi manlo. Athe laso aphrang ke up to high school ansi dolo, lasi pini pen abangke higher secondary kecheng kecheng lo sitame pini pen abangke staff kadokave full fledged. News report, Karbi Anglong Live.